Tere päevast ka minu poolt. Mina siis tõesti olen Signe ja olen teid siis pisikese ajaga inspireerimas selle peale, et kuidas võiks ennast teadlikumalt sotsiaalmeedias presenteerida. Aga selleks, et sotsiaalmeedia juurde üldse jõuda, peaks tegelikuses teadma, kes sa oled ja mis sa hästi teha oskad, nii et see on see põhifookuskoht. Ma vaatan, kus mu slaidid siin kenasti. Flikker on ka täitsa olemas. Ehk et kui siin mõni aasta tagasi toimus Tallinnas tulevikutöö konverents, siis seal toodi välja palju ametit, mis ära kaovad, palju ametit, mis tekivad juurde, robotite võidukäik, digiajastu, aga toodi välja ka kolm sellist põhifookuskohta, mida üks inimene ise endas arendada võiks. Ehk et inimene võiks teada väga selgelt, mis on tema tugevad küljed, millega ta ei ristub, teadma oma väärtust, et mis on tema väärtus tööandjale, ühiskonnale ja olema lihtsalt väga selgelt väga julge eristuja. Küsimus on sulle, et kui julge eristuja sa ise oled. Ma ei taha kasutada sellist sõna nagu hall mass. See on natuke võib-olla, aga te põhimõttes saate aru. Ehk et iga üks, kes täna kuhugi poole pürgimas on, on tegelikult jäänud silma mingisuguse kindla oskusega, mingisuguse kindla väärtusega ja on teinud selle kuidagi väga selgelt veenvalt teistele nähtavaks. Ehk et kui me räägime sellest, et kui kaks juhti kandideerivad ühel ametikohale, siis üks juht saab tööpakkumise. Kuigi mõlemal on filigraanne CV, välismaal õppimise kogemus, meeskonnajuhtimise kogemus, aga üks inimene saab siiski pakkumise. Mis te arvate, millest sõltub asi? Eristumisest, kommunikatsioonist ise enda kohta, eks ole. Ehk et see on see aspekt, miks võiks mõelda ise enda tugevuste oma eripära selgele kommunikatsioonile. Ehk sa tegelikuses oled ise enda brändijuht, sa oled ise enda ja visiooni elluviija ja kes seda siis ikka tegema peaks, kui mitte sina ise. Olete nõus? Et ma tihti inimestega koolitustel suhtlen, siis öeldakse, et ma ootan paremaid pakkumisi, ma ootan paremat hetke, ma alustan 1. jaanuarist või 1. detsembrist. Ära oota õiget hetke. Õige hetk on, iga hetk on õige hetk. Nii et see on see fookuskohta. Aga räägime siis natuke ka sellest persoonibrändi teemast. Ehk et persoonibränd on ingliskeelses personal branding. Tundub ameerikalik, tundub, et see pole minu jaoks, kuidas mina olen seotud mingi brändinguga. Aga küsimus sulle, et kas sa oled mõelnud endas kui brändist üldse? Käsi püsti, kes on mõelnud sellest. Ehk sina tegelikuses oled ka ju bränd. Väga hea, väga õige. Ja nii see on ehk, et kui sa oled üks väga hästi hoitud saladus, siis sinu juurde ei jõua karjääripakkumised, uued võimalused, uued projektid. Ehk, et panna oma tugevused kommunikatsiooni on ikka sinu väga selge ülesanne. Ehk, et persoonibrändi arendamise eesmärk on tegelikuses enesareng. Ja enesearengus tekib väga selgelt enesekindlus. Ja väga hea on näha ühiskonnas inimesi, kellel on väga selge vaade oma tegemistest. Ta on enesekindel ja enesekindlalt inimestega tahetakse koostööd teha. Nii et ehk me räägime brändindusest ja branding on üha rohkem ja rohkem ühiskonnas aset leidmas, nii et selles pole mitte miskit uut. Küsimus on lihtsalt selles, et me teame tihti peale brände kui toote või teenuse kategoorias. Tuttavad brändid, mis siin slaidi peal on, aga küsimus on nüüd see, et kui me räägime inimeste brändis, siis te tunnete kõiki neid inimesi ka, kes siin slaidi peal on. Ehk et ja kui te mõtlete täna oma sõpruskonda või tutvusringkonda, siis tekivad alati, tulevad hästi meelde just need säravad hetked, säravad inimesed, kes siis on ennast väga selgelt kommunikeerinud oma tugevust eristumise koha pealt. Nii et mulle tihti öeldakse, et ma ei taha olla nii kuulus kui Kersti Kaljulaid või Evelin Ilves. Aga sul on omad soovid, sul on omad eesmärgid. Küsimus on see, et kas sa julgelt oma eesmärgide suunas saaka selgelt liikuda. Nii et läks natuke edasi. Ehk et isiklik kuvand, isiklik maine, persoonibränd, isikubränd, isikukaubamärk. Iga inimene on tegelikkuses kaubamärk, tal on nimi, tal on isikukood. Küsimus on see, et kas me oleme jõudnud sellesse staadiumisse, et me oskame oma tugevusi kui hoopis kommunikeerida nii, et kui mõeldakse, öeldakse Mari Maasikas, siis tekib kohe see elamus, emotsioon, ehk et see bränd. Et see on see lihtsalt see vahekoht.
ehk et Google'i guru Jeff Bezos ütleb ikkagi nii, et bränd on see, mida räägitakse sinust, kui siin ruumis pole. Olete nõus? See on tegelikult sinu bränd. Küsimus teile, kes teist googeldas näiteks minu nime täna? Kes on googeldanud? Kellegi koolitaja nime, kellegi hambarsti nime? Ehk et googeldamine on täiesti tavaline tegevus ja inimesed teevad seda, nii et kõik, mis Google'ist vastu vaatab, kas sinu kohta või kellegi spetsialisti või eksperdi kohta, siis see on digitaalne bränd. Kui sa tahad, et sinu kohta oleks midagi Google'is veel või sotsiaalmeedias, siis väga hea. Hea on võtta see võimalus ja õige hetk enda kätte ja hakata seda pilti teadlikumalt juhtima. Sest sinu kuvand, sinu bränd kujuneb nii kui nii. Küsimus, kas see kujuneb juhuslikult või see kujuneb väga teadlikult sinu enda tegevuste ja kommunikatsiooniga. Minust üks väga hea tsitaat Michelle Obamast, kas keegi lugenud seda? Kes on lugenud, siis võib-olla leidis selle tsitaadi üles ja see on taaskord üks kaalukas argument, miks võiks võtta kogu selle ise enda kuvand ja maine juhtimise enda kätesse. Ehk kui sa seda ise ei tee, siis teevad seda teised ja tihti peale äärmiselt ebaprofessionaalselt ja hoopis nii, et mis see sulle üldse ei paku nagu mingisugust väljundit. Ehk et kõik, mis oleks vaja teha rahaks, on võimalus sul endal teha. Ja see on see põhimõte. Sinu kui persoonibrändi selline peamine küsimus sulle on see, et kuidas sa tahad, et sind tuntakse ja teatakse. See on nüüd see küsimus, mille võib julgeda endale kuskile märkmikusse või telefoni nõutsi kirja panna, sest et sellest saab kõik alguse. Kui sa sellele küsimusele ise veel vastata ei oska, siis on õige aeg võtta fookust ise endale, teha üks audit ise endaga, võtta suur A4 paper ja hakata siis seda mustrit sealt murdma. Ja ehk et miks see persoonibränd siis vajalik on? Nagu ma ütlesin ka, et number üks aspekt on see, et tekib eneseareng ja enesearengust tekib enesekindlus. Ja kui me räägime karjääri edendamisest, uute väljakutsete saamisest, võimaluste kinnipüüdmisest, siis enesekindlud inimesed jäävad saalis, koosolekuruumis, projekti koosolekul alati silma. Loomulikult on see, et sul on võimalus liikuda ühes valdkonnas teise valdkonda. Siin tuntakse, teatakse eksperdina. Kui palju siin ruumis on täna ekspert, kes ütleb, et on mingi kindla valdkonna ekspert, käsi püsti? Ma tegelikkuses olen üsna veendunud, et siin saalis on rohkem eksperte. Ma näen seda koolitustel seminaaridel, kui ma küsin, et näidake, kes on ekspertid mingis kindlas valdkonnas, siis see käsi tõuseb niimoodi poole peale. Või siis teine küsimus on see, et kas ekspert on mingisuguse kindla välimusega, on ta kepiga 80 aastat, 90 aastat vana mees või naine? Vähemalt, eks? Tegelikult see siis nii ei ole, et selles mõttes Rootsi psühholoog Gladwell on öelnud, et eksperdi staatus tekib 10 000 töötunniga. Ehk et arvutage oma kindles valdkonnas töötamine, jagage ära oma päevade tundide vahel ja siis tekib üsna kiirelt see arusaam, kus te täna olete. Ja miks siis võiks veel liikuda selle persoonibrändiga edasi ongi see, et finansilised väärtused, ehk kui me räägime klassikalisest toote teenuse brändist, siis finansiline väärtus on see, miks brändi tihti peal hakatakse üldse arendama. Ehk et sinul on võimalus ka olles kindla brändi kuvandiga püüda kinni paremad finansilised võimalused. Väga hea pilt, võtmaks kokku persoonibrändi, ehk et unikaalsus, emotsionaalne kogemus. Ja ma usun, et te kõik tahate koostööd teha inimestega, kellel on emotsionaalne kogemus, kellel on selline isikupära, kes on julged, kes on eristuvad ja need loovad sellist hoopis teisse, kus taurata sinna juurde. Panin siia pildi Saskia Alusalu kohta, et kõik kategooriad sellest klassikalisest persoonibrändist on olemas, lugu, kirg, visuaalne identiteet. Pane korraks ise enda pilt sinna asemele. Mõtle, missugust aspekti võiksid, peaksid sina ise endas rohkem arendama, et nähtavust luua. Nii et persoonibrändi protsesside juurde läheb see, et esmalt ongi vaja mõelda, kuidas luua selline taust, ehk et mis sa varasemalt teinud oled, ehk see auditi pool,
siis on vaja teada, kes sa tegelikkuses oled. Kui ma inimeste käest küsin, et kes sa oled, siis tuleb vastuseks, ma olen ema, ma olen isa, ma olen tegevjuht, aga kus sa tegelikult oled? Mõtle selle küsimuse peale ja kirjuta see paperi peale üles. Siis loomulikult sa ei saa liikuda ennem selle turundamise juurde, selle kommunikatsiooniga nähtavuse juurde sotsiaalmeedias, kui sa tõsiselt ei tea, kes sa oled. Mida sa hästi teha oskad? Mis on sinu ekspertsuse valdkond? Kuidas seda kõike siis teadlikult õigele sihtrühmale kommunikeerima hakata? Nii et alles siis me jõuame selle iseenda turundamise juurde. Ehk kui kõik need eelmised etapid on paigas, siis saab liikuda turundamise juurde. Kui sa tahad liikuda kohe turundamise juurde, siis on see variant, et sa oled üks kaks aspekti on väga palju häid tugevaid spetsialiste, aga kes on tagasihoidlike kommunikatsioonioskuste või turundusoskustega. Ja teine äärmus on siis see, et ollakse väga-väga hea selline turundaja, kommunikeerija, aga sinu fookus on paigast. Ehk et kes sa oled? Sa oled nagu üks hund kriim, 110 ametiga, nagu siin enne jutuks oli. Kõik teemad on põnevad, tahaks kõik asju teha. Ma ise olen samas etapis kunagi olnud. Tohutult palju väljakutsed, tohutult palju võimalus, aga tekib see küsimus, et kellele sa tahad, et siin tuntakse, teatakse, et sa ei saa olla hund kriim silmana väga hea ekspert mingis kindlas valdkonnas. On üksikud inimesi, kes seda on, aga mõtle selle peale. Ehk et liigume nüüd edasi selle turundamise kommunikatsiooni juurde. Ma panin siia slaidile ka valiku selliseid eneseturunduslike tegevusi, ehk sotsiaalmeedia, avalik esinemine, networkimine, kõiksugused pildifailid, visuaalid, kõik see läheb tegelikkuses eneseturundamise kategooriasse. Ja kui mõelda nüüd sellest sotsiaalmeedia aspektist, siis mina ütleks niigi isegi seda, et tegelikkuses võiks mõelda, kuidas liikuda avaliku esinemise koha pealt järgmisele astmele suhtlemise koha pealt ja alles siis võiks mõelda, kuidas see autentne minapilt tuua sotsiaalmeediasse. Ehk et persoonibrändi arendamise üks selline põhiväärtus on see, et sa oled nii sotsiaalmeedias kui ka päriselus autentne. Ehk sul ei ole kahte mina. Ma näen inimesi, kes on tihti peale väga sellised julged sõnavõtjad sotsiaalmeedias. Kui sa temaga kokku päriselus saada, siis on hea, kui ta sul otsa vaatab, tere ütleb ja vastab kas ei või jaa. Ehk et proovida mõelda, kuidas mina saan oma selle autentse minapildi mõlemas aspektis tugevaks arendada ja mõeldas, et mida siis sotsiaalmeedia meile pakub. Küsimus teile, miks te olete täna sotsiaalmeedias? Kes on julge vastama? Info, kiire suhtlus, mis veel? Kas keegi on sellepärast ka, et püüda kinni uusi väljakutseid, ise ennast nähtavaks teha, on mõelnud selle peale niipidi? Üksikud käed tulevad, aga ma usun, et kõik võib-olla julgen kätt ka tõsta, et nii see tegelikkuses on. Ehk et sotsiaalmeedia annab tohutult palju võimalusi, annab võimalusi ise ennast nähtavaks teha, püüda informatsiooni, tööpakkumisi ja samas ka see, et olla väga teadliku mainekujunduse ja loomulikult ka finantsilisi võimalusi kinni püüdes sealt selle koha pealt, et väga palju võimalusi pakub finantsilisi mõttes. Aga kui nüüd mõelda, kuidas sotsiaalmeedias inimesed käituvad, siis tihti peale ei ole selle kooskõlas. Ehk et mõtle selle peale, mis on sinu sotsiaalmeedia põhimõtted? Et kas sa oled selleks, et oma kuvandid, oma ekspertsus natuke nähtavaks teha või sa oled ainult meelelahutuse funksioonis seal. Kes on see sihtrühm, keda sina võiksid oma sellise sisu ja teemaga kõnetada üldse? Ehk sinu sisu ei saa kõnetada kõik inimesi. Et mõtle korraks selle peale, mina, sotsiaalmeedia, miks? Ja küsimus ongi see, et mis seal sotsiaalmeedias siis teha võiks? Ehk et sa tegelikult oled ju ka ühelt poolt kui avaliku elu tegelane. Et inimene, kes paneb sinna mingisuguse postituse pildi, siis me tihti peale unustame ära, et me võime iga hetk sattuda selle ka meediasse, kuhugi refereeringusse. Ehk et kui sa oled juba sotsiaalmeediasse läinud, siis sa oled ühelt poolt kui nagu natuke avaliku elu tegelane. Ehk kõik informatsioon on üsna kiiresti leitav, jagatav ja kasutatav. Nii et loomulikult on see, et ma mõtlesin ka, et see autentsus on kõige tähtsam aspekt sinu persoonibrändi ja sotsiaalmeedia vaatenurgast vaadates.
ja loomulikult, et see on siis autentne ka, et see ei oleks kuidagimoodi valesti tõlgendatud, siis minu hea üleskutse on teile see, et mõelda, kuidas sina saaksid täna olla sotsiaalmeedias sisulooja rollis. Et me ei räägi täna siin mõjuisikutest ega influenceritest, vaid mõelda, millist väärtuslikku sisu saaksid sina jagada. Luua. Ehk me kõik oskame teha like, me oskame teha share, aga väga vähesed oskavad luua head sisu. Olles veendunud, et igas inimesed on olemas mingisugune hea killuke sisu väärtus, mida jagada, siis mõtle, mis võiks olla sinu väärtuslik sisu, mida võiksid jagada oma sõbruskonnas, mis tugevdab sinu ekspertsust, nähtavust kindlas valdkonnas. Nii et olla väga teadlikult sisulooja rollis. Siis sotsiaalmeedia sellised peamised kanalid, mis täna on inimestel kasutamises. Mis on sinu täna 2-3 kanalit, mis on sinu sellises tänases tegemistes sees? On see LinkedIn? Kas on kellegi fookuseks on LinkedIn? Üksikud käed? Mhm. Kelle fookuseks on, kui me räägime ise enda kuvand ja maine loomisest ja selle ekspertsuse näitamisest, kelle fookuseks on Instagram? Üksikud käed. Kas keegi pole üldse sotsiaalmeedias? Üks käsi, mulle meeldib see käsi, kaks. Ehk alati on inimesi, kes ütlevad, et nad ei ole. Aga kui teil on e-mail, siis see on sotsiaalmeedia juba. Ehk et see ikkagi läheb sellesse kategooriasse. Aga mõelda tõesti, et blogi on väga hea võimalus liikuda ühes valdkonnas teise valdkonda või oma ekspertsust hakata niimoodi sammuhaavalt näitama. Läbi kirjutamise, läbi videode, mis iganes, kuidas seda sinna luua. Aga kindlasti võiks mõelda, missugune sotsiaalmeedia kanal toetab sinu persoonibrändi kuvandit. Nagu ma ütlesin, et esmalt võiks hoopis mõelda, et kuidas seda siis teha nii, et inimene, keda sa täna näed seminaaril või kus iganes, saad aimu, et ta on milleski väga-väga hea. Ja mulle hästi meeldib see põhimõte, et avalik esinemine on üks inimeste üks kõige suuremaid hirmusid. Aga avalik esinemine on üks kõige mõjukam persoonibrändi kujundamise, ütleme nagu kanal või võimalus üldse. Kui teil on täna tööl olles üks ettevõtte juht, kes on tulnud värsked ettevõttesse, te ei tea temas miskit veel väga palju, tundub, et on selline noh, nii ja naa natuke, et väga hästi ei saa aru ka tema ettevõtte juhtimisfilosoofiast. Ja kui ta teeb ühel päeval tõsiselt väga hea ettekande, räägib oma kirest, räägib oma põhimõtetest, toob välja oma inimliku väärtust, mis siis muutub? Muutub see, et ta on oma kommunikatsiooniga palju selgemalt arusaadav ja see mõjutab teie arusaamu tema olemusest. Nii et mõelda ka, et kuidas sa saad täna sellist oma sisu ja ekspertsust avaliku esimesena näidata. Olles igapäevasel toimetamas ka Eesti ettevõtlike naistorganisatsioonis, siis ma näen, kui pakkuda inimesele võimalust esineda, jagada oma kogemust avalikult kuskil lava peal, siis inimeste esimene reageering on see, ei, ma ei oska, ma kardan, mul on tohutult suuri esinemise hirm. Aga kuidas saab esinemise hirmust üle? Mhm. Väga hea. Ehk et kõik need etapid, kui sa teed kodus lakipudeliga sellist nagu peeglis harjutamist, sest see on väga hea ettevalmistus, aga see ei anna sulle kunagi sellist päris kogemust. Ehk et lavahirmu, klausofoobiat saab ainult taandada päris kogemusega. Nii et teine aspekt on see, et networking, ehk et olla julge suhtleja. Sa võid olla tõsiselt väga-väga hea spetsialist, võib olla kujundustaust, sul võib olla väga hea fotograafitaust, aga kui sa ei oska suhelda, kui sa ei oska sellist nagu inimeste kontakti luua, ise ennast näidata, siis on sellest väga vähe kasu. Ehk et olla tõsiselt hea võrgustiku looja, tundes õiged inimesi ja inimesed tahavad konnektida inimestega, kes paistavad silma, kes on julged ja ristuvad. Järgmine küsimus teile, et mis on see unikaalne oskus täna, mis on selline 21. sajandi, ma ütleks selline top ühe kategoorias. Just. Ma küll natuke mainisin seda ennem ära, aga ütleme, et kui mõelda selle peale, et kogu maailm digitaliseerub, robotid tekivad meile, kõik maailma muutused, kõik uued ideed, innovatsioonid saavad sellest alguse, et keegi kuskil on rääkinud mõnda ideed, mõtet inspireerivalt ja väga veenvalt. Ehk et kui sa oskad suhelda väga selgelt
on see väga kaalukas aspekt, kuidas muuta oma mõttemaailma, oma võimalusi. Ja ma näen inimesi, kellel on väga hea idee, aga idee esitlemine, presenteerimine, inspireerimine, kaasahaaramine vajab tugevalt arendamist. Ehk et kui see nipp on selge, siis hiljem sotsiaalmeedias tegutseda on väga lihtne juba. Ja hea näide ka siit, et ta küsisin Saskia käest, et miks tema on sotsiaalmeedias, siis Saskia ütles, et tema jaoks on see, et tal on võimalus oma tegemistele anda sellist nagu võimendit ja tema, ütleme, sotsiaalmeedia tegemuseks on ka see, et ta üritab olla võimalikult autentne, et kõik see, mis ta kuvab sotsiaalmeedias, julgeb ta kuvada ka silmas silma rääkides, ehk et ja olla ka ühelt poolt oma tegemiste ja selliste treeningutega noortele eeskujuks, et see on ka tema üks väga selge argument, nii et mõelda, et mis näiteks võiks olla siit sinule lähenemisviisiks üle võtta. Kevin Rääbis, kes on ka üks endi, ütlen praegu on jalgpallur, toimetamas ka väga selgelt oma ettevõtlusmaastikul kellabrändiga ja ütleb ka, et temale on annud väga teadlik persoonibrändi lähenemine selle, et tal on väga head kontaktid ettevõtlust arendada ja tekib ka see nähtavuse pool sinna juurde, ehk et persoonibränd annab sulle võimaluse olla hea oma hobivaldkonnas ja siduda see väga selgelt ka oma ettevõtlusteemadega. Nii et põhimõtted sotsiaalmeedias olemiseks, et mina ütleks selle kohta, et esimene põhimõte pane paika oma kanal. On see üks, on see kaks kanalit, kus tuleb välja see, et sa oled tõesti väga kindla valdkonna väga hea tegija või selles suunas siis liikumas. Üks hea näide, et minu üks hea tuttav läks hiljuti tagasi ettevõtja rollis palgatööle. Ja kui ma küsisin, et mis siis juhtus, siis ta ütlesid, et pole kliente. Ja kui ma võtsin lahti tema sotsiaalmeed erinevad kanalid, siis mitte ükski kanal ei toetanud seda informatsiooni, et ta on ühe kindla valdkonnas väga hea spetsialist või ekspert. Ehk et kuidas peaks kliendid sinu juurde jõudma, kui sa pole seda välja kommunikeerinud. Ehk et see sõnum, kuidas siin võiks teada. Ja loomulikult on anna palati sellist kommunikatsioonile väga sellist väärtust juurde, see visuaalne pildi pool. Et nägin siin ühel laupäeval ka üks minu hea tuttav pani sotsiaalmeediasse üles see pildi laua viinast, pekkist ja leivast, et millist väärtust loob sotsiaalmeediasse üles pandud pilt sinu kohta. Et see on see mõte sulle endale, et kas kõik peab sotsiaalmeediasse minema ja mida see täpsemalt tegelikult sinu kohta tähendab. Nii et ja loomulikult on väga hea anda alati, kui me tegime Marina Kadurannaga presidendikampaanias koostööd, siis on hea anda alati oma tehtud artiklile väärtust juurde, kommenteerida seda või ka vastupidi tuues kedagi esile omapoolse kommentaariga. Ehk et see annab võimaluse näha, et sul on väga selge fookus ühele kindlale valdkonnale. Pildis me rääkisime, ehk et küsimus on alati ka teine, mis on koolitustel, et kui palju on mõistlik panna sotsiaalmeediasse kassipilte, koerapilte, mis te arvate, mis õige vastus on? Üldse pole? Lõputult? Mis veel? Just, missugus kuvandit sa tahad hoida. Aga mina ütleks selle kohta, et kui sa oled kassi inimene, kui sa oled koera inimene, see annab ka väikse killukse sinu persooni brändist, aga märksõna on tasakaal. Tasakaalus asju tehes on alati õige fookus. Ja sotsiaalmeedias rääkides just ka sellist nagu Facebooki poole pealt on väga palju sellist mitmeti mõistetavat sisu. Küsimus on see, et kas sa seod selle sisu ise endaga või sa oled väga selgelt oma jagatava informatsiooni selline filter. Et ma ei ütle, et see halb on, aga lihtsalt mõttekoht. Minu väga selge fookus tuleb välja Instagramist. Mul on täna mitu sellist kanalit kohe, mida ma jagan seal või kasutan, aga olen väga selgelt ka paika pannud. Siis rääkides sellest, et sisu, see sisu, mida sotsiaalmeedias jagada, siis mõelda, kuidas mina saan rääkida päris lugusid, mis inimestele korda lähevad. Ja mõeldes selle peale, et ühiskond on täis reklaamloosungeid, perfektseid tekste, siis korda lähevad ikkagi need päris lood, ehk et need sinu enda lood. Nii et mõelda, kuidas sa oled selline hea lugude rääkija. Ja siit ka Simon Sinekki kuldse ringi põhimõtte, et miks, kuidas, mida annab selle fookuse, kuidas rääkida
head lugu. Nii et mõtle, mille üle sa oled tänulik ja kuidas tegelikkuses võiks sinu enda selline väärtus luua sisendite väärtust veel juurde sinule endale eelkõige, sellele ettevõttele, organisatsioonile, kus sa töötad ja samamoodi sellele teenusele või tootele, millega sa seotud oled. Ehk et persooni bränd annab väga palju lisaväärtust tööandja spektris kui ka toote ja teenuse spektris. Ja tihti peale ma näen, me otsime tööandjatena lisaturunduskanaleid, lisavõimalusi, kuidas toodat turundada või teenust, aga me jätame tihti peale kasutamata selle võimaluse, et meeskonnaliikmed oleksid väga-väga head kommunikeerijad, turundajad ja väga tugeva persooni brändiga. Ehk et see on see mõttekoht teile kõikidele. Nii et erinev on alati parem kui lihtsalt parem ja see mõte ka, et üks naeratus käib alati asja juurde ja see kehakeele naeratus annab sulle alati aimu, kes inimestest on avatud, kellega võiks suhelda ja kes on sellise teissuguse olemuse ja hoiakuga. Nii et mina ütleks selle kohta, et eduka brändi ehitamine võtab aega. See on kui üks külline pikk maraton, väikeste vahesportidega, siis selle uus maraton. Ja teispidi me oleme kõik kuidagi moodi mõjuisikud. Kas suuremal või väiksemal määral küsimus ongi lihtsalt see, et kas, kuidas ja kui palju. Nii et mina ütleks selle kohta, et olge ise julgelt oma teadliku brändi loojad. Ärge laske seda teistel kujundada. Ja mõelge, kuidas sotsiaalmeedia võiks anda teile väärtust juurde, mida teie väärtust kahandada. Nii et teadliku tegutsemist ja väärtuse loomist ise endale. Aitäh! Aitäh! Aitäh, Signe! Jõuame võtta ühe küsimuse, ühele ma vastan ise, et tänatakse sind selle põneva lähenemise eest ja et kas neid slaide saab pärast kusagilt alla laadida, et võib-olla sinu kodu, aga mina ütlen seda, et meil on pärast seda karjääriseminari, ma arvan kuskil nädala kahe jooksul üldiselt kõik need filmitud klipid võimalik vaadata Töötukassa kodulehelt ja kindlasti ka Facebooki teemalehelt, et sealt leiate need. Aga sinu ettekannet tõenäoliselt on võimalik äkki sinu? Jaa, ma ei tea, äkki kuidagi Kristel jagada, ma võin ka vabalt selle panna oma kodulehel üles, et selles mõttes Töötukassa karjääripäev ja brandmoon.ee, võtta kiigata. Just. Ja siis ühe küsimuse jõuame kiiresti võtta. Ma tegin siit valiku ja küsimus on selline, et kas sotsiaalmeedia peaks olema ühendatud minu tööga või võiks see olla vaid minu privaatne elu? Väga hea küsimus, küsitakse hästi palju. Kas keegi oskab vastata selle küsimusele? Kas sotsiaalmeedia konto on sinu oma või see on sinu tööandja oma? Mina ütleks selle kohta niipidi, et kui sa tahad, kui sa teed oma tööd, mis sa teed, et sa oled väga rahul sellega, sa oled tead, miks sa seda tööd teed, siis oma privaatsel sotsiaalmeedia ajajoonel oma tegemistest, oma töötegemistest natuke killuke informatsiooni jagada töövõidust, uuest saavutusest, meeskonnaga ägedast üritusest, see kindlasti annab väärtust juurde sulle endale ilgõige ja loomulikult ka samamoodi tööandja brändile. Ehk et kõik saab alguse sellest, kas ma olen täna õnnelik sellel ametikohal, kus ma täna olen.